Şimdi ne yaptığımı merak ediyor olabilirsiniz. Az çok anladığınızı düşünüyorum. Bugün süpürge yapacağız. Ben şimdi size nasıl yapılması gerektiğini kural ve kaidelerine uygun bir şekilde göstermeye çalışacağım. Bunu buradan aldıktan sonra bunu da alıyoruz. Yalnız bunu nasıl bağlayacağız bilmiyorum. Şimdi şöyle yapayım. Ya da böyle yapmasak da şöyle yapsak, bir dakika. Sanırım pes edeceğim. Edirne'deyiz ve unutulmaya yüz tutmuş süpürgeciliğin nasıl yapıldığını öğrenmeye geldik. Ustacığım kolay gelsin. Allah razı olsun. Hoş geldin. Yaklaşık yarım saattir yapmaya uğraşıyorum ama yarım saat galiba yeterli olmadı. Kaç saatte öğrenebilirim ben bu işi? Bu işin saati yok. Biz yıllarımızı verdik bu işe. Öyle saatte bu iş öğrenilmez. El emeği, göz nuru olan bir iş bu. Kolay yani öğrenilmez yani. Ne yapsak acaba? Bu iş için en az birkaç ay çalışmanız lazım. Birkaç ay. Ustalardan tabii öğrenmeniz için. Şöyle yoğun, hızlandırılmış 2-2,5 saatlik bir programla. Şöyle balkon temizlemek için minik. Yapamaz mıyım? Yaparız tabii. Niye yapamayız? Burada her çeşitli ebatlarda süpürgeler yapıyoruz. Tamam hocam, nasıl isterseniz. Siz söyleyin, ben yapayım. Şimdi yapmak istediğiniz süpürgeyi bu bölümde bu süpürgeyi yapamayız. Başka bölümde bu süpürge. Burada şimdi bizim yapmış olduğumuz iş süpürge tellerini süpürge yapımına hazırlıyoruz. He, ayıklıyoruz. Herhalde tabii. Selamlar. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş bulduk, nasılsınız? Sağ olun, siz nasılsınız? İyi, teşekkürler. Bir amca bize ilk aşamanın sizden başladığını söyledi. Tabii. Kısaca ilk aşamayı alabilir miyiz? İlk Daha sonra aşama- nasıl yapılacağını öğreneceğiz. İlk aşama burada seçme deniyor buna. 4 bölüme ayrılıyor. Zare, işlik, tepelik diye 4'e bölüyoruz malları. 4'e. Evet. Sonra Sonra arkadaşa kesime gidiyor. kesimden sonra Kesimden sonra arkadaşlara yapıma gidiyor mallar. merhabalar. Nasılsınız? Nasıl keyifler? Keyifler çok iyi. Sanki biraz etrafta süpürgeciler azalmış gibi. Evet, azaldı. Mesleğimiz kayboluyor. Kaç kişi kaldınız? 300 üyemiz vardı. 12-13 kişi kaldı. Şimdi burada neler var? Yani bu ürünün özelliği ne? Neden bununla yapıyoruz biz süpürgeleri? Bunu tarlada ekiyor çiftçi. Biz de bunu alıp çiğ ot olarak alırız biz bunu. Fırınlarız, yumuşatırız yani fırınlarız ve kükürtte sarartırız bunu. Fırınımız var. Fırına. Elinde sarı bir şey değil bu. Yok, sarı da biz kükürtte daha da sarartırız onu. Sonra? Buraya işleme alıyoruz onu. Siz burada sanırım 5 arkadaş mısınız? 5 arkadaş. Her gün geliyorsunuz. Her gün geliyoruz biz. Herkes herkesin hayatından haberdar. Sizin yeriniz hep burası mı? Hep burası. Sıkıcı değil mi? Sıkıcı oluyor bazen. Bazen de zevkli, keyifli oluyor. Mesleğimiz tabii. Anlatır mısınız şimdi neden mesela bunların kalın kısımları kesiliyor? Bağlanırken. Bana buradan geliyor. Ben bunu hazırlıyorum yani. Buradan kesilip süpürgenin özelliğini getiriyorum. Buradan kesiyorum onu.
Süpürgenin boyunu buradan ayarlıyor. Evet. Bir şeye dikkat ettim. Kestikten sonra kalın olanlarını ayırıyorsunuz. Bir yerde mi kullanacağız onları sonra? Koyacağız onları. Bunları kesiyoruz. Bu arkadaşlar daha kolaylı gelsin diye buradan sıkacak onu. Anladım. Gelsin diye inceltiyoruz onu. Hı hı. Bunları da içine şey yapsın diye, süpürge göğüs yapsın diye kalem koyuyoruz. Daha kalın Heh. olacak. Tabii, tabii. Bir süpürge yapmak ne kadar süreyi alıyor? Bir süpürge şimdi tamamıyla benden çıkar 2 dakikada. Arkadaştan 3 dakikada çıkar. Dikişten de 4 dakika 5 dakikada çıkar bir süpürge. Toplam olarak 200-10 dakikada bir süpürge çıkar. Peki bütün arkadaşlar tam gün çalıştığınızda ne kadar süpürge üretiyorsunuz? Şimdi ben hepimiz genelde 100 tane yapıyoruz. Peki gün sonunda 100 tane süpürgemiz var. Kaç tanesi satılıyor? Şimdi biz toptancıya satıyoruz. İstanbul'a gönderiyoruz bunu. Bir aracı var, anladım. İstanbul toptancı satıyor burada. Pazarlarda, şurada burada satıyor. Yani haftada genelde 1000 tane gönderiyoruz. Sizin gönderdiğiniz ürünü arkadaşınız beğenmediğinde olmamış bu. Aç tekrar yap. Oluyor mu? Oluyor tabii. İçeri atmışsın, dışarı koymuşsun, ben zorlanıyorum falan oluyor aramızda. Tabii. Öyle gün küçük çekişmelerle. Tabii keyifli o da hani sürtüşmemiş 1 dakika 2 dakika sürer. Ondan sonra yine hiçbir şey olmamış gibi devam ederiz. Hasan Ustacığım burada hani böyle aynalı süpürge yapılıyormuş. Onun nasıl yapıldığı ile ilgili bilgiyi bize kim verecek? Yanında Deli Usta var. Ona sorun siz. Ustacığım kolay gelsin. Sağ olun. İsminiz? Tuncay. Tuncay abicim ne yapılıyor bu aşamada burada? Süpürgenin bağlama kısmı. Ayağınızın altında bir şey yazıyor, farkında mısınız? Evet. Ne yazıyor? Deli var. Bunu da bir arkadaşım bana yazdı. Slogan size ait değil, arkadaşınıza ait. Arkadaşıma ait. Peki bu aşamada bize ne yapıldığını kısaca anlatır mısınız? Bu süpürgenin hani tepelik kısmı oluyor. Şöyle bağlıyoruz. Şimdi ikinci kısım. Eliniz acımıyor mu? Alışık olduğu için acımıyor. Peki bu şeyi yani neydi bu? Tak. Tak hep sağ ayağınıza mı takılıyor? Tabii. Peki gün sonunda sağ bacağınızda bir ağrı hissetmiyor musunuz? Yok. Alıştınız. Tabii alıştığımız için Peki bunları makineler yapmıyor mu artık? bu şekilde makine yapmıyor. Bu şekilde. Makine yaptığı zaman bu baş kısmına plastik konuyor. Evet. Süpürgenin ayıbını örtüyor bu. Mantık harika. En tepeye bir tane ayırıyorsunuz. Hasan abiden gelen 2 tane desteği birleştirip Evet. süpürgenin ayıbını örttük. Evet. Sonra Şu anda bağlama kısmı oluyor. bu hazır bitmiş bir süpürge değil mi? Evet. Bu dikilmiş vaziyette hazır süpürgemiz. Şu anda kurdelelerimiz var. Üstüne yapıştırıyoruz bunları. Tamam mı? Silikonla galiba. Evet. İstediğimiz renkten kurdele kullanabiliyoruz. Şöyle pomponlarımız var. Ayna nerede devreye girecek? Bu kurdeleri tamamını kapattığımız zaman dikişlere kadar ondan sonra şu şekilde tam ortalara yapıştırıyoruz bunları. Şöyle pomponları da aynanın etrafına yapıştırıyoruz. Hani kalan kısmına birkaç tane daha pompon yapıştırdığımız zaman Bu sadece süs amaçlı mı? süs, hani süs eşyası gibi bir şey.
Peki Tuncay abicim, bu bitmiş süpürgenin halini gördük ama biz yani bu nasıl dikildi, bu aşama nerede oluyor, onu nasıl öğreneceğiz? Hatta ranzada onu da arkadaşımız dikiyor. O zaman biz üst kata çıkıyoruz. Bakalım üst katta kim var? Merhabalar. Merhaba. Nasılsınız? Sağ olun. Siz nasılsınız? Teşekkürler. İsminiz? İsmim Salih. Salih abi, bu aşamada ne yapıyorsun sen şimdi? Aşağıdan hazır. Burada dikişi oluyor. Dikişini yapıyoruz burada. Ne kadar sürüyor bunu dikmek? Biraz daha uzun gibi sanki. Evet. 5 dakika 6 dakika falan sürüyor. Kaç tane ilmek atmak gerek? O boyuna göre değişiyor. Ha, yani süpürgenin kalınlığına göre değişecek değil mi? Avuçlarınızın içinde bir şey var. Onlar ne? Meşe, kefane. Kefane mi? Deriden oluyor. İğne batmasın diye. Şimdi iğnenin arkasına avucunuzun içiyle baskı uyguluyorsunuz. Hmm. Şimdi ne yapıyoruz? Yukarıdan bir ipi aldık. Elleriniz acımıyor mu? O ip çünkü sıkıyor gibi. Yok alışık şey. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? Bildiğim bileli yapayım. 30-35 senedir yapıyoruz yani. Babanızın mesleği miydi? Mesela tabii. Sizin oğlunuz var mı devralacak? Yok. Arkadan gelen yok artık. Fazla sormayın, terleme başladı. Peki 35 yıldır bu işi yapıyorsunuz. Her gün güllük gülistanlık geçmemiştir. Muhakkak tabii. Ustalarımız bile dikerken, üretirken tokat vurmazdı, tokmak vururlardı tabii böyle dizlerimize uzatalım diye. Tabii böyle Ha, bu işlemi yaparken dizlerin uzanmış olması gerekiyor. olması lazım. Böyle olduğu zaman iğne batar dizine de dizimize vururlardı. İğne batmadan önce usta kendisi önce bir pataklıyor. Pataklık tabii. Tokmakla vuruyordu ha. Böyle tutmayız ayaklarını diye yani. Kaç tokmak yediniz? Epey yemişik. Ustacığım, o zaman kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. Elinize, emeğinize sağlık. Ustalarımız bu kadar çalıştılar ettiler, bir çayı da hak ettiler. Ben şimdi onlara kendi ellerimle demlediğim çayı takdim edeceğim. Ustacığım, kaç şeker? 2. Elim yandı. Bizim aynalı süpürgeler ne hale gelmiş. Bunlar hediyelik, süs için. Arkasında magnet var. Yani mıknatıs var buzdolaplarına yapıştırmak için. Edirne'nin meşhur süpürgeleri, aynalı süpürgeler. Bunlar duvara asılacak galiba. Evet, asmalık. Büyüklerini ne yapacağız? Büyükler gelin süpürgeleri. Ve aynalı süpürgenin sırrı çözüldü. Çok eskiden gelinler kaynanalarını süpürgenin üzerindeki aynadan gözlerlermiş. Kaynanası geliyorsa süpürür, gidiyorsa otururmuş.